Вӑл ертсе пынипе Чӑваш Енре пассажирсене турттаракан автопредприятисем йӗркеленнӗ. 22 автовокзалпа пассажирсен автостанцине уҫнӑ. Сӑмах Яков Липкин пирки пырать. Ӑна хисеплесе Шупашкарти Энгельс урамӗнчи 15-мӗш ҫуртра асӑну хӑми уҫрӗҫ. Яков Липкин пурнӑҫӗн пысӑк пайне транспорт тухӑҫлӑхне ӳстерес ыйтӑва халалланӑ. Ку ӗҫе вӑл ҫамрӑкранах аван пӗлнӗ. Мускав облаҫӗнче ҫуралса ӳснӗскер инженерипе экономика институтӗнче вӗренсе тухнӑ. Чӑваш Ене ӗҫлеме килсен вара пуҫӗпех транспортпа ҫыхӑннӑ ӗҫсене кӳлӗннӗ. Яков Павлович диспетчертан ертӳҫӗне ҫитнӗ. Чӑвашавтотранс предприятине ертсе пынӑ вӑл. Йывӑрлӑхран, яваплӑхран нихӑҫан та хӑраман. Эпӗ 78-мӗш ҫултан ӗҫленӗ, 16-мӗш ҫулччен. Пӗртен-пӗр генеральный директора шутланӑ эп ӑна. Унашкал ҫынна никам та урӑх, наверное, курман руководителе. Но питӗ питӗ ӑнланакан ҫын, хӑйӗн ӗҫне пӗлекен ҫын, ӗҫшӗн тӑрӑшакан ҫын. Вӑл ҫак ӗҫпе пурӑннӑ, ҫак ӗҫпе пурӑннӑ. Уншӑн пулсассӑн урӑх нимӗн те пулман, наверное. Вот ӗҫ и семье пулнӑ унӑн. Вот ӗҫре вӑл любой вӑхӑтра кам кӑна пырса ыйтман мӗнле совет, пурне те ӑнлантарнӑ, нихҫан та вӑрҫман вӑл, нихҫан та каламан вӑхӑт ҫук тесе. Яланах он пур ҫын валли те вӑхӑт пулнӑ. Малтанхи тӗлпулу халь те эпӗ ӑна манса каймастӑп. Вот чӑнах та вӑл руководитель ҫавӑн пек пуҫлӑх, вӑл хӑйӗн ӗҫне юратакан, хӑйӗн подчиненинче ӗҫлекен работникӗсене тоже вӑл питӗ юратса, чӑнах та хӑйӗн вырӑнӗнче ӗҫленӗ ҫын. Эпир ӗҫленӗ чухне пирӗн пире вӗт-ха вӑл пӑхса тӑнӑ та кам мӗнле ӗҫлеме пултарать, мӗнле вырӑнта ӗҫлеме пултарать. Вӑл чӑнах та пире хатӗрленӗ. Хатӗрленӗ пулма вӑл руководителӗм пулма. Яков Павлович Раҫҫей тата Чӑваш Республикин транспортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, ҫул-йӗр тӑвакан хисеплӗ ӗҫчен. Сумлӑ ятсен шучӗ те ҫук. Вӑл тунӑ ырӑ ӗҫсене чӑваш халӑхӗ манмӗ. Энгельс урамӗнчи 15-мӗш ҫурт ҫинчи асӑну хӑми те паллӑ ентешӗмӗр ятне чыслӑн упрӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин.